Ndi mawu anu mbuye, o nyengo zanga zisintha. O ndi mawu anu mbuye, o nyengo zanga zisintha. Ontaone Esitele anasala, nyengo zinasintha. Ontaonela Davide nakhala mfumu, nyengo zinasintha. Mawu anu ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Mawu anu ndi mawu anu yawe, o nyengo zanga zisintha. Ontaonela alute anakwatidwa, nyengo zinasintha. Ontaonela Josefe nakhala mfumu, nyengo zinasintha. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 18 March 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic mzimu wa mwano, chipongwe. Genesis chapter number 4, tikuwerenga verse number 9. Mawu otsogolera: Kaini ndi Abelo kuphedwa koyamba. Verse number 9: Ndipo Yehova ndipo anati kwa Kaini, "Ali kuti Abelo mphwako?" Ndipo anati, "Sindidziwa. Kodi ndine woyang'anira mphwanga?" Atate, ulemerero ndi matamando zipitenso ku mpando wanu. Tikukuyamikani kwambiri chifukwa cha ubwino umene muli nawo. Ndinu Mulungu wosamala, Mulungu wotetezera, Mulungu amene nthawi zonse mmakhala mbali yathu. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Mutilankhulenso Mulungu, tidzudzuleni Jehova, ndi tidzamva, m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti mzimu wa ufiti ku dziko kuno. Anthu akuphana ku dziko kuno, anthu akulodzana ku dziko kuno, anthu akulumalitsana ku dziko kuno, anthu akumbwambwanitsana pa zochitika zolekanalekana. Kuli ufiti ku Afirika, anthu akukhwimirana ku Afirika, anthu akulodzana ku Afirika. Kuli ufiti mu mpingo, kuli maufiti kuma family, mitunduku, ufiti mtundu wina, mtundu wina, mtundu wina. Ndeti kuli ufiti wopya. Believer, tinaona dzulo kuti Kaini akumpha mphwake, akumpha mphwake kumunda eti, eti, eti chifukwa kuti zache zikuyenderanji, Mulungu alandiriranji nsembe yake? Bwanji Jehova akana nsembe yanga? Mulungu avomerezeranji? Ine bwanji ndaoneka olephera? Baibulo nena kuti Kaini adampha m'bale wake weniweni, mayi mmodzi bambo mmodzi. Adampha chifukwa chokuyipidwa kuti zamwana zuyenda. Adampha chifukwa cha nsanje, zamwana zikulongosoka. Ndetsulo tinatsindika kuti kudziko kuno anthu akuphana, akuphana mkuntunduku, kuntunduku, kuntunduku, mukulodzana nokhanokha. Enanu, enanu, enanu mfiti ndi ankolo anu. Enanu, enanu, enanu mfiti ndi anti anu. Enanu, enanu, enanu mfiti ndi apongozi anu. Enanu, enanu, enanu mfiti ndi aneba anu. Enanu, enanu, enanu mfiti ndi agogo anu. Tiyana tating'ono ting'ono taphunzitsidwa kale ufiti. Tiyana tating'ono ting'ono tikumadelera wa akulu. Tiyana tating'ono ting'ono timfiti tachabechabe. Tiyana tating'ono ting'ono tikutamba. Believer, pali masukulu kudziko kuno ophunzitsana maufiti. Dziyana dzadzing'ono dzing'ono kudeku pano dzamba kuulula. Amatiphunzitsa ndi agogowo, amatiphunzitsa ndi awo, mpaka anthu okhala m'mabwalo ena akutikitidwa, akuphiphithidwa, akumenyedwa. Bwanji mwandiphunzitsira mwana ufiti? Believer, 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 maso anga wandaona. Haleluya! Kamwana kakuulula, kamwana kakuulula kuti timatamba. Haleluya! Kuli ufiti kudziko kuno. Boma langa la Malawi, ndimvetsere, kuli ufiti, ufiti. Tsiku lina mapemphera ni mayi wina, osatinso online, live. Mzimayi dzino inamvuta kwambiri, kutupa tsaya lonseli, nkhope yonse dzino. Nde tinapita kukapemphera naye. Nde tili kumeneko, mwana Mulungu, mzimu wa Mulungu udatsika mwamphamvu. Nde padali mwana wina. Mwana uyuyu adali mwana wamasiye amene ankansunga ndi banja limenelo imagwira ntchito ku fisheries. Nde tikupemphera kumene kuja, mwana uja adasowa mtendere, mfiti. Ndikubwera nkudzanena kuti, "Abusa, mundipempherere." Bwanji? Akuti dzino la amayi awawa imene tapangisa ndife, tilipo ambiri, moti anzanga amabwera, amabwera, amabwera nyumba muno. Haleluya! Tidamfunsa, "Amachokera kuti anzako?" Akuti amachokera kutali. Adatchula imodzi mwa boma lina. Amabwera nthawi yanji? Ati amabwera moti dzino limene tachita kuyikako dzimadothe dzakumanda. Adanena dzambi. Mwana wang'ono, okondedwa omvera, mwana wang'ono around 11 to 12 years, kamwana kakang'ono kamfiti. Makolo aja dadabwa, makolo kudabwa, "Iwe, iwe, iwe, tanena, dziumakhala bwanji? Zida zanu zili kuti?" Haleluya! Mwana adaulula, adanena china chilichonse, chilichonse. Ndetidamfunsa kuti, "Ungathe kuchosa zimene udayika?" Ti, "Ayi, koma Mulungu amene mukumpembedzayi achosa zonsezo." Kuteku achira, mayi awo achira. Kuteku ndangofuna kuti ndiulule, sindikudzifunanso. Abusa, thandizeni, thandizeni kupemphera. Anzanga akamabwera asanditengenso, asandionenso. Tidapemphera naye mwana ndikummasula ku chinzimu cha ufiti. And tidamulonda kwambiri mwana amene umfunsa bwanji, atadabwera koma sadathe kufika pa nyumba pano chifukwa pankaotcha kwambiri. Anabwera amandiopseza, adabwera koma basi mpaka na mwanayo adamasulidwa. Mayi ujanso, believer, mayi ujanso kupha pa tsaya lonseli kumene kudankera dzino balala, kuchira completely mpaka na pano. Kuli ufiti. Mukamanena kuti ufiti kulibe, kuli ufiti. Mwana Mulungu, mwana Mulungu, tamvera, ndapemphera afiti ambiri, Mulungu amasula afiti ambiri. Ena zimayi, ena zibambo, zimfiti zambiri. Misonkhano, mundipempherere, mauluka, mundipempherere. Haleluya! Kudziko kuno chinzimu chimenechi chilipo. Ndadziwa timanena kuti ena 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 mudapha anzanu chifukwa cha mkazi wawo, ena mudapha amuna anu kuti mukwatidwe ndi mamuna wina. Lero muli pa banja limene latondoviro, mutapha mamuna wanu, mumamva bwanji? Wina mutamkwirira nthaka pofuna kukwanisa zikhumbokhumbo zanu, mumamva bwanji? Mutaombera mamuna nzanu nkumtenga mkazi wake, mumamva bwanji? Muli pa mtendere ndi mkazi wa mwini? Ambuye akulankhuleni. Ena muli pa udindo pano, ndinu capital, general manager, ndinu director wapompoyo, mudapha. Mukumva bwanji pa udindo umene mukukhalapo mudachita kupha wina? Mumva bwanji? Muphana, muphana chifukwa cha maudindo, muphana, muphana chifukwa chofuna uMP, muphana, mukuphana chifukwa cha unduna, mukuphana, mukuphana chifukwa cha upresidenti, mukuphana, mukuphana, mukuphana chifukwa cha ubishopo, mukuphana, mukuphana, mukuphana chifukwa cha ndalama, mukuphana. Jehova adzalanga, adzalanga mfiti zonse, adzalanga mfiti zonse, adzalanga, adzalanga. Ena chifukwa cha minda, minda yomwe yakumtundu, mpaka namwaphana nayo. Malo, malo osiya makolo, mapoloti osiya makolo, mwaphana nawo, mwaphana, mwaphana, mwaphana. Wina mpaka na mamkwirira, kuuma mtima ngati Kaini, kuuma mtima ngati Kaini. Mwapha, mwapha munthu, mwapha. Mulima nokha munda uja, mwapha m'bale wanu, mimba imodzi, mwapha, mwapha chemwali wanu chifukwa cha malo. Mapuloti mugulisa nokha mamiliyoni, mamiliyoni, mwapha, mwapha chifukwa kuti adamanga nyumba yake yabwino, chimansion. Mwapha, mwapha, mukhale nokha. Mwapha, mwapha makolo anu, wapha makolo anu kuti chuma, ng'ombezo mugawane ana. Mwapha, mwapha dadi wanu, mwapha. Ufiti wina ndikutaya mimba. Mudataya mimba zingati? Mudataya mimba zingati? Mfiti, mfiti. Pitani mukalape, mupite kwa azibusa, mukalape, mukazabusa, ndine mfiti, ndataya mimba ziwiri, ndine mfiti, mundipempherere, ndaphana usachimwa, mundipempherere abusa, ndapha. Ndamika Ambuye, dzulo ntchito inalipo, ambiri anabwera. Ndine mfiti, ndapha, ndataya mimba ziwiri, ndine mfiti, ndine mfiti, ndine mfiti. Ngati simudapemphereredwe, ndikunena ndi inuyo, mupemphereredwe, muvomereze tchimo lanu. Mfiti zachuluka ntchalichi, mfiti zoimba makolasi, mfiti zapamaudindo, mfiti, mfiti, mfiti zakwayala, mfiti zili kuma praising team, mfiti zachabechabe. Mudapha. Ambuye akulankhule. Lero tikunena kuti mwano, chipongwe. Believer, ndimafuna nditsindike, mfiti nzamwano kwambiri. Chimunthu chimene chimapha nzache chimakhala cha mwano. Chimunthu chimene chimakwanisa kugwaza wina, kupha wina chifukwa cha nsanje, kupha wina chifukwa cha kuipidwa, chimakhala cha mwano, cha chipongwe. Kaini, Kaini, Kaini andidabwisa mene akuyankhira mwano. Mwana ingokula mtima kwambiri, ndi mwana wa mwano. Kaini, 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 mwano. Jehova akumfunsa, chapter 4 cha Genesis, verse number 9, akumfunsa Kaini, ali kuti Abelo mphwako? Mulungu amadziwa chimene Kaini achita. Mulungu amadziwa kuti chimunthuchi chapha. Mulungu amadziwa ndi adamuyandikira Kaini, ndiunena ndi iwe, ali kuti Abelo mphako? Mudziwa chimene akuyankha mwanayo? Sindidziwa. Kenako kodi mudandiyika ine kuti ndidzimuyang'anira mphanga? Mudandiyika kuti ndikhale londa kulikonse kumene ngapiteko, ine ndidzingumulondalonda? Mudandilemba ntchito, ndili pa tikiti? Mudandilemba kuti ndidziyang'anira Abelo? Ndine mlonda wake? Believer, mukumva mwano akuyankha Mulunguru? Mwano umene mwano usa akuyankha nzache, akuyankha Yawe na malenga amene amvomereza kuti iye apezeka ku dziko kuno. Akuyankha Mulungu mwano umene, mudandilemba, mudandiyika kuti ndikhale mulonda wa Abele? Mukamati ali kuti Abelo, ine ndine gadi wake? Mukamati ali kuti Abelo, ine mudandilemba, ndili pa tikiti yake, ndidzingumuyang'anira? Ali kuti, ali kuti, apita kuti? Inu mudzifunsa pa ine, maso mulibe? Mukamati ali kuti Abelo, ali kuti Abelo, ine ndidambala ndine? Mwano, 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 chipongwe, mwano, mwano, mwano. Anthu achipongwe adzadza ntchalichi. Zimandikhudza ine kuti opemphera ambiri lero nga mwano. Zimandikhudza ine kuti oyimba kwaya ambiri lero nga mwano. Zimandikhudza ine kuti amaudindo ambiri lero nga mwano. Zimandikhudza ine kuti m'magulupu mumadzadza anthu amwano. Zimandikhudza ine kuti chitchalichi chichangodzadza ndi anthu achipongwe, alibe ulemu, sayankha bwino. Believer, ndimafuna ndinene, timulemekeze Mulungu, timulemekeze Mulungu, timulemekeze iyeyi, tidzimpasa ulemu Mulungu, osati kumayankha Mulungu mwamwano ayi. Tilemekeze dzina lake, ngwamkulu. Akatifunsafunso tiyankhe bwino. Mundimva, mwana Mulungu? Ndimafuna ndilize khwerere kutchalichi. Tiyeni tidziyankhana mwa ulemu. Mmene mumayankhira abusa anu, zimaoneka ndithu kuti muli ndi mwano. Akamapereka funso wina, yankhani mwa ulemu. Mtchalichi mwadzadza anthu amwano. Mmene akuyankhira bishopo mwa mwano, mmene akuyankhira aneneriwa mwa mwano, ndimafuna ndilize khwerere. Chimankhudza Jehova tidziyankhana mwa ulemu. Mukhale mzimayi wa ulemu, mukhale mzibambo wa ulemu, mukhale wakwayala wa ulemu, mukhale wopemphera wa ulemu, mudziyankha mwa ulemu. Ngati simukudziwa, simukudziwa. Ngati simudaone, simudaone. Koma tikamayankhana mwa mwano, koma tikamayankhana mwa chipongwe, zimakhumudwitsa, zimakhudza mtima. Mwano, mwano, mwano. Wina kumfunsa mbusa wake, amayi mwasowa, amayi mwasowa, simukupezekaye, mwasowa. Mafuna kuti ndidzipezeka pena paliponse ngati wamisala? Nkhani imene ikufika konko chifukwa chani? Simunali pa line nthawi yonseyi, munali kuti? Ndizikhala pa foni pa, ndizidya foni? Mwana umene ubwanji, chipongwe chimene chibwanji? Alipo wina amene amadya foni? Alipo wina amene angakhale pa foni? Mwana umene ubwanji? Dzadzimayi dzina dzamwano ndi amuna awo, sayankha bwino amuna awo. Mwariyena mabanja mudaononga mwano, chipongwe. Mamuna amafunika ulemu, mamuna amafunika kulemekezedwa, mamuna amafunika ndithu adabadwa ndi kamzimu ka ufumufumu. Mudzimpasa ulemu mamuna wanu chifukwa ndi mutu. Mudzimpasa ulemu mamuna wanu chifukwa mudachoka mwa iyeyo. Mudzimpasa ulemu mamuna wanu chifukwa mwa iye muli dzabwino. Timabwerezabwereza zimenezi, koma azimayi ambiri mwano. Mamuna wawo amayankha ngati akuyankha mwana wawo. Mamuna wawo amapanga naye ngati kapena kuti ndikanyamata ka ntchito. Mudzimulemekeza mamuna, mudzimuyankha mamuna, muyankheni mamuna wanu mwaulemu, mulemekezeni mamuna wanu mwaulemu. Nthawi zina zotheka kuti timakhumudwa kwina, kenako zambiri zimakathera kwa amuna athu ndi chibwana cha mchombolende. Mwano umene umononga nawo tsogolo la banja lanu. Khalani mzimayi wa ulemu, mulemekezeni Mr. Chimwala, mulemekezeni, mpaseni ulemu mamuna wanu chimtengo Jehova adakupasani ameneyo. Kangochepa thupi, kangonenepa, kaya kaya kamaoneka kuti nkashoti kwambiri, ngwamfupi, ngwanu. Mulungu adakupasani. Akakufunsani, ayankheni mwaulemu, ayankheni mwaulemu. Haleluya! Pano kodi lero tidya chani? Ayankheni mwaulemu. Inu mmaganiza kuti tidye cha mmadya chani pano? Mmangondifunsa, mmangondifunsa zoduka mutu, zoduka mutu. Mukumuyankha choncho uyu, uyu mukumuyankha choncho mamuna. Mwano, mwano, chipongwe. Moti banja lina lili gwede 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 gwede, chinzimu cha Kaini cha mwano. Ndinu mfiti kapena mwano mene? Ndinu mfiti? Mamuna wanu mpaka nakunyoza, mamuna wanu mpaka nakuntukwana, mamuna wanu mpaka nakumulalatira. Mwano. Olo mutati mukugwira ntchito ndinuyo, mwano. Mudabadwa bwanji inu achipongwe chonchi? Mudabadwa bwanji inu amwano chonchi? Mudzakhala aulemu liti? Chilichonse, chilichonse anthu kukudandaulani, simumanena bwinoyi. Chilichonse, chilichonse amunani kukudandaulani. Chilichonse, chilichonse papaya yonseji anthu amakudandaulani. Mwano, kunyoza kwambiri, mwano, chipongwe, mwano, simmanena bwino, mwano, simmayankha bwino, mwano. Ambuye akuthandizeni. Kaini akuti mudandilemba ndine woyang'anira mphwanga, mukamati ali kuti Abelo mphwako, ndine waganyo ine, ndine waganyo wa Abelo ineyo. Haleluya! Mwayankha bwanji bishopu anu sabata yathayi? Mwayankha zotani? Ndikunena ndinu abusa anu mwezi wathawu, mwayankha zotani amuna anu? Akazanu mwayankha bwanji? Mwabweradi mochedweni kuntchito, yankhani mwaulemu. Munali kuti amunanga? Ntchito mmaweruka 4 koloko, mufika 10 koloko. Haleluya! Munali kuti nthawi yonseyi? Mkazi akufunsa nansuzi, darling, munali kuti? Mwaweruka 4 koloko, mukufika pano 10 koloko, mwachedwa kuti? Mwaulemu. Koma mzibambo mene akuyankhira, mene akuyankhira, udandilemba pano ntchito kuti ndizifika pano nthawi yonse sisolo, umafuna utani nani? Ndine mbale yako ine? Chikuvuta ndi cha pano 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 palibe chakudya, sindasiye ufa pano, ndiwo palibe. Ukamati ndabwera mochedwa, ndabwera mochedwa, vutako ndi chani? Pusa eti, kundiderera eti. No, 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 madala, pafunika kuyankha mwaulemu. Musamakhala wamwano ngati Kainiya. Nenani munali ku meeting, nenani mudali ku gym, nenani mudali mwayima pena pake, nenani gamu lidakuvutani, nenani kapena mudali poledzera, nenani. Osamayankha mamwano mzimayi ayi, ndi munthu, ndi thupi limodzi, akuyenera kukuderani nkhawa. Pabwanji kudziko kuchitika ngozi, akudziwa mmaweruka nthawi yabwino, mmafika nthawi yabwino pa nyumba, waye mwachedwa lero? Nenani momasuka, mkati nkupepesa, pepeseni, pepani, ndinachedwa, ndinadzera kwa anzanga, ndapanga mwaulemu, osati mwa mwano. Osati "Ah, pano ufa palibe, pano nkhuku sindinagule." Nkhani si ufa, nkhani si nkhuku. Aufunsa inuyo, mwachedwa kuti lero? Munali kuti lero? Tisamayankhane mwa mwano, tisamayankhane mwa chipongwe. Chipongwe chimanyasa Mulungu, and mawu a mwano amakhumudwitsa ofunsayo. Haleluya! Asekilitale pa gulupu pano mwasowa, mapulogalamu sadayende bwino. Ndikamakhala pano mmandilandirisa, mmandilandirisa pano. Ndikamayendesa mapulogalamu pano ndimalandirapo. Ndingagona ninjira ndiza gulupu yanu zazi. Yankhani mwa ulemu, alembi, yankhani mwa ulemu. Nthawi inoyo Mulungu adalira inuyo mukhale mulembi. Sikuti alembi palibe, aa, ena akhozanso kulemba ngati inu, koma mu nthawi inoyo mulipo ndinu. Chifukwa chokuti mulipo ndinu, mukakhala chete zambiri zikuyima, zambiri zikuyima. Kamundimva kaya? Ndiye musamayankhe mwa mwano. Ngati mwabisika, nenani, "Ndinabisika masiku yawa, pepani." Osati mochita kunyoza, osati moyankha mwa mwano, mwachipongwe, ayi. Zimanyansa yawe, zimanyansa. Ndithokoze inu amene mumapereka ripoti. "Pepani, wiki inoyo ndikhala busy," alo kumatsanzika kumene. "Pepani anzanga, mukandiona zi ndili mzochita zakuti zakuti." Anzako aja madziwana chochita, nambala yo pakhale wakuti, kona yo pakhale wakuti, kuti ntchito pa group pano yende, ntchito pa church pano yende. Koma kumangokhala zi, wina akafunsa kuti tinakusowani, ikhalenso milandu, Ikhalenso milandu. Haleluya! Ndimafuna ndilangize ana Mulungu: phunzirani kuyankha mwaulemu, phunzirani kunena mwaulemu, phunzirani kuchita mwaulemu, phunzirani ngati ana ayawe, phunzirani kulemekeza ena, phunzirani, phunzirani. Zimapweteka inde, koma yankha mwaulemu ngati opemphera. Kuyankha mwaulemu, udzayankha zimayi anzako mwaulemu, udzayankha anyamata anzako mwaulemu, mudzayankha busanu mwaulemu, mudzayankha atate anu mwaulemu. Mwano ayi. Kaenda kundikhudza ine, angamuyankhe Mulungu chonchi? "Mudandilemba, mudandiuza, mudandiyika woyang'anira abelo." Ndi chipongwetu chimenechi, ndi chipongwe chimenechi. Nthawi zina zimatheka kuti nyumba ndalama siupezeka. "Nasiya ndalama apa, kodi amayi mwayiona ndalama apa?" Ndine mbava? Mageza ndine munthu wokuba ine? Sinenera kuti mwaba amayi, koma padali ndalama apa, nasiyapo ndalama apa, 500 rand, sikuoneka, ili kuti? Bora mukadabwatira enawo, mwina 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 zanu zikadakhala. Zikuoneka ngati nyumba muno mmantenga ngati ndine mbava, mmantenga ngati osokoneza. Chilichonse, chilichonse chikangosowa andifunseni, chilichonse tifunse ndani? Tili awiriwiri, ndingamfunse wina ndani muno? Ndikafunsa aneba, mkazi wanga uli muno. Mala moti muyankhe mwaulemu, "Sindinayione, munayisiya pali? Koma zakhala bwanji? Kodi nyumba muno muli makoswe?" Nonse mukhudzike ndi kusowa kwa ndalama chifukwa ndi anu nonse. Koma mukamayankhanso mwachipongwe, mwamwano, zimaonetsera mamuna kuti mwazembetsa, chifukwa ukali umenewo pakuoneka mzimu wakuba. Mwina mwazembetsa, mfa mutumize kumudzi. Nanunso mukhudzike ndi kusowa kwa ndalama. Mwachikondi ayandikireni, "Munayisiya pati? Ah, mukadandiuza, sinaone ndalama. Mwina mwina sinagwere kumusiku. Tentonenuku tentichosene chikwama ichi, mwina tiyang'ane mbali, mwina tiyang'ane mbali." Kuoneka kuti uli ndi ulemu, nawenso wakhudzika pakusowa kwa ndalamayo. Mundimvana Mulungu? Lekani mwano. Haleluya! Mwina amabwera mamuna, "Kodi mwaphika ndiwo zanji? Munagula ndiwo zanji pano? Pano pali ndiwo zanji pano?" Ungamabwerako, "Wa wa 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 wa, mwaphika ndiwo zanji? Wagulanji pano?" Mwano ayi, mwano ayi, mwano ayi. Yankhani mwaulemu, "Tatoleka nyemba, olo tomato zilibe, chifukwa choti ndalama ya tomato tinalibe, ziko mutali." Mwaulemu. Zika koma mukamayankha mwamwano, mukamayankha monyoza, mumankweza BP nzanuja. Mgwirizano sumayenda. Mundimva ka amabanja? Mundimva? Pakufunika ulemu, kulankhwana mwa ulemu, kulankhwa osama osamapanga mwano. Ena mwano mpaka na kuchipinda, mwano kulalata, kunyoza mpaka na pali ana, mzimayi akunyoza mzibambo, pali ana, pali ana, pali ana, mzibambo akunyoza mzimayi masanasana, anthu akuona, neba akuona, koma anthu akunyozana mwano. Tidziyankhana mwa ulemu, tidzifunsana, tidzilankhulana, tiyankhane mwa ulemu. China chikhoza kukukhumudwisa, tiyankhane mwa ulemu. China chikhoza kukubowa, chimene winayo afunsa kapena chimene winayo akunena, tiyankhane mwa ulemu. Koma mwano wina uliwonse, mwano wina uliwonse umapereka mkwiyo kwa amene afunsayo. Khalani aulemu mayankhidwe, khalani aulemu manenedwe, khalani aulemu kwa abwana anu, khalani aulemu kwa akazi anu, kwa amuna anu, khalani aulemu kwa abusa anu, khalani aulemu kwa adadi anu, khalani aulemu mudzi mwanu, khalani aulemu kwa bishopo. Mudziyankha monga mukuyankha munthu wa Mulungu. Khalani waulemu, khalani waulemu pakwaya lanu. Musamakonde kunyozana, ayi. Ulemu kufunika. Ngati wina mwina sadayambise bwino nyimbo, talankhulani mwaulemu, lankhulani mwaulemu, osati mpaka na kunyoza nzanu, mpaka na kunyowa ntchalichi, mutu ukuona ngati asenza basi nsekeni. Chipongwe iyayi, chipongwe iyayi, sibwino. Mzimu umene ungoyipa umapha kwaya. Mzimu wa mwano umapha gulupu. Mzimu wa mwano, believer, mzimu wa mwano umaononga mpingo. Mzimu uwu wa mwano onyozawo, mzimu umenewu ngonyansa pamalo. Bwanji tilemekezane? Bwanji tiyankhane mwaulemu? Bwanji tidzikondana? Bwanji tidziyendera limodzi? Tisakhale ngati Kaini oyankha Mulungu mwa mwano, ayi. Tiyankhane bwino ndi amuna athu, tiyankhane bwino, tidziyankhana bwino ngati ana banja limodzi, tidziyankhana bwino ngati anthu opemphera, tidziyankhana bwino, osati wina dziyankha ngati kapena kuti ngoledzera, ayi. Tidziyankhana bwino ngati tonse tili bwinobwino, koma wina kuyankha ngati wachamba, ayi. Tiyankhane bwino ngati ana opemphera. Ulemu kufunika. Believer, khala waulemu, khala waulemu. Bwanji mundilondole mawa? Atate, mu dzina la Yesu, ku dziko kuli anthu amwano, mabanjamo mukuchitika mwano, kuntchito kukuchitika mwano, maofesimu abwana kumalandira mwano, mipingomu atsogolera kumalandira mwano. Atate, ndikupemphera chinzimu chilichonse cha Kaini chimene chili pa mwana wanu uyu. Mwana wanu uyu ayankha mwa mwano kwambiri uyuyu. Mwana wanu uyu akhumudwisa wina uyu. Mwana wanu uyu abwana ache akhumudwa naye. Mwana wanu uyu akhumudwisa mamuna wake uyu. Mwana wanu uyu akhumudwisa mkazi wake mene amuyankhira. Mwana wanu uyu akhumudwisa pakwaya, pa praising team. Mwana wanu uyu akhumudwisa anzake opemphera nawo. Mwana wanu uyu, Jehova, ndikupemphera, mwano umene achita pamene akugwada akupembesa, nkhululukeni. Sadayankhe bwino kwa abusayi, nkhululukireni uyuyu. Mayankhidwe ache ankha mwa mwano kwambiri. Khululukani Mulungu, endifafanizani mdzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.